Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kralcığım günaydın. Günaydın, hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Çayını demlemişim. Bayağıdır şöyle çay videosu çekmemiştik seninle. Çünkü benim nöbetlerim, senin geç kalkmam, benim erken Aynen kalkmam. öyle. Şimdi kralım, Ha yavrum. dün akşamdan beri öksürüyorsun. Yok sürmüyor. Öksürüyorsun bak. Yok. Burada- Hayır. Bak o konuyu yapma. Bak videolar var burada. Olsun. Olsun, ben video tanımam. Neyi tanımıyorsun sen? Yok, hayır. Ne yapacağız? Oğlum sigara içen öksürür. Ya tamam sen... Bir yanlışından betona oturduk, geçmedi işte. Eyvah eyvah, her şeye bir Öksürük kapı olsa geçer. her şeye bir manam var. Tamam, ben bugün öksürük kapalı vereyim sana. Öksürük kapalı vereyim sana bugün. Bal mı? Öksürük kapalı vereyim, öksürük kapı. Ver bakalım. Ne? Alayım. Eczaneden alayım. Tamam. Ama hapla mapla geçmese seni doktora götüreceğim ben. Yok. Git. Arayacağım ekibi 112 gelip alacak seni. Ya nereye bağlarsan bağla. Beni kimse getiremez. Nasıl getiremez? Hayır. Ben adam mı öldürmüşüm de götürecek? Hastaneye götürecek seni. Hayır. Ya öyle kafa bulma benimle. Kafa bulmuyorum ben Ben seninle. sevmiyorum öyle. Hayır, kafa mafa bulmuyorum. Hayır. Ne hayırı? Sevmiyorum ben doktoru. Ama geceden beri öksürüyorsun. Ya yok sürmüyorum. Ya kaç kere uykudan kalktın. Saatte bir kere, 2 saatte bir kere. Sigara içen yavuşturur. Daha önceden de sigara içiyordun. He? Daha önceden de içiyordun sigara. Bu kadar öksürmüyordun. O ayrı bir sigaraydı. Bu değişik oldu. Bak şimdi yine Abi sen niye her şeye bir şey buluyorsun ya? Ben bunu içmedim öyle devamlı. Bir sene içtim. Ondan sonra bıraktım. Eyvah her Ben şey. bırakacağım diye içiyorum bunu. Yemin ediyorum küçük çocuk olur yani, bir okula götürürsün. 1000 tane yalan atar okulda. Olay için. Şimdi kralın yaptığı da vallahi billahi aynı. Takla atıyoruz. Doktora gitmeyeceğiz diye takla atıyoruz. Yani bu hastasın, öksürüyorsun. Belli. Bu pirinç de ne? 30 kilo pirinç var burada. Hani pirinç yoktu? He? 30 kilo pirinç var burada. Nasıl pirinç yok? Ben yok demedim ki. Yok dedin. Pirinç olmuyor dedim, pirinç. Ya bu pirinç değil. Keşke alaydım dedim. 30 kilo pirinç var burada. 30. Bak. Ağzına kadar pirinç dolu. Aha ya. Bu da pirinç, bu da. Doğrusu. Doğrudur. Ya kral. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi, seninle. Vallahi işte. Seninle işimiz. Civcivlerle uğraşacağım. Ya, seninle işimiz var. Seninle işimiz var bizim. Şimdi bu civarayı bir çözüm bulmamız lazım. Bu öksürüğe bir çözüm bulmamız lazım. Acaba doktor mu getirsem eve? He? Doktor ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Böylece aynı ilaçlardan tamam. Hadi siktir ol git diyecek. Tamam, niye korkuyorsun o zaman doktordan? Ya korkuyorum ben işte. Bir yol sevmedim. Canımı yakıyor. Tamam, aile hekimine götüreyim seni. O Pendik Devlet'teki ilaç yazan doktora götüreyim seni. Ya o da bir şey yapmaz. Ya ciğer içen öksürür. Ha bu kadar değildi. Ben cuma günü betona oturdum. Cuma abi. Betona oturmuş abi. Tüh. Ne yaparız, ne ederiz? Bugün betona oturan yarın nereye oturacak? Bu kadar değildi işte. Dünden bu yana şey yaptım. Ben bu akşam iyiyim Allah'a şükür. Ben biliyorum. Saatte bir kere. O kadarcık olacak. Devamlı tak öksürmüyor ki. Sen de öksürüyorsun. Kim? Sen. Sen benim öksürdüğümü nerede duyuyorsun baba?
Ne yapacağız ya? Akıl verin abi. Bu gidişat iyi değil. Her şey oldu bana, tamam. Çayını içtin, çorbanı içtin, çayını içiyorsun. Sıcak yatak, keyfin diyelim. Yani ne olur ki anlamadım ya. Ah kralım, ah kralım. Bir istediğin var mı? Yok. Benim var. Ne istiyorsun? Yemek de istiyor. Bak. Çılgın çocuk. Anacığım. Ne diyorsun? Neyi? Sabaha kadar öksürdü yine. Yapayım beni o sürüde. Şu kocişini ikna et. Beni ilgilendirmiyor. Kocam Benim de. sabahda benim kemiklerim ağrıyor. Kimsenin bilmemesinde değil. Benim de onun kimliğinde değil. Ölüyor ben. Şimdi seninki umurunda değil, benimki umurunda değil diyorsun da biz çekeceğiz anacığım. Benim kalçamın içime batıyordu. Tamam sen hastasın, sen ondan daha hastasın. Ben niye Sabaha yapayım? kadar Ben öksürüyor. zaten adıma, ben bir gücüm yetmez ki ona. Allah'tan başkasının gücü yetmez ona. Kendinden başkasını dinlemiyor. Öyle zeka var herifte. Bu öksürük yani Bilmiyor mu ne diyor? Pirinç yok demedim diyor. Kırıktan pişiriyor dedim diyor. kırıktan demedi ki. Kırıktan pişirsem ne? Pirinçten pişirsem çorba. Kırıktan bir şey demedi ki Seni kırıktan. anlamadım, ben duydum. Hayır burada videosu var ya. Geçen gün de aynısını bana öyle diyor. Sen pirinçten bazı kere kırıktan gözüm kesmiyordu, ondan pişiriyor gitmeye. Pirinçti kırılığı ne? Bütünü ne çorbanın? Bu kadar insan böyle olmaz. Bu yaştaki insan biraz sevgi, saygı gösterecek insana diyecek ki mesela sıcak bir çorbamı yapayım Allah razı olsun. Tarhana çorbası olsa, mercimek çorbası olsa, şehriye çorbası olsa ne oluyor? Ben bilmiyorum ki. Her günde aynısını mı pişiriyor insan? Mana bulunmaz. Bir yemek yapılıp geliyor mu? Mana bulunmaz. Etrafa bakıyorum ben kendimi böyle kahrediyorum. Ben neden bunun kahrını çektim diye. Zamanında yaptığın Anladın mı? şeyler. Zamanından beri bunu dövüştüremedim. Aynı düzendeydi. Tam sen Dövüştüremedim. Tam sen zamanında buna demişsin ki beyim, paşam, canım, cicim, hayatım. Şimdi bunu değiştiremezsin ki sen. Sen buna zamanında Geldiğim gece benim hayatımı zindanlıktım. Geldiğim gece benim bunun ne bok olduğunu öğrendim. Şu kafamı yerlere vurasım geliyor. Onun içerisine geçecek ne biliyor ya, ne iyisi ya. Ya vallahi billahi hala gidiyor. Bak dün millete diyor ki sen gözünle burada görmüyor musun? Sofrada oturuyoruz. Bu yemeği aynısını koyup yemiyor mu? Bana bakım yok diyor. Ben diyor misafir gelince görüyorum diyor. Bu ne demek? Bu ne demez bir illet? He? Allah görmüyor. Ben birini ağzıma sürmüyorum. Bir çorbadan başka dene süremiyorum. Akşam birkaç pilav yedim bu gece. Öldüm sağladım. niye? Ne bileyim ben şekerime yükseliyor demek ki. Gördüm küçük tasın dibinde az bir şey yedim. Ben hele o yemeklerden ağzıma sürmüyorum. Çünkü nubut gibi şey gibi şeyleri ezmiyor ki boğazım. Allah Allah bakım yok. Bu nasıl bakım olacak? Yani? O bakım yok demesinin amacı tamam mı? O para vermemek için. Değil. Şimdi o paraya Bakım yok diyor. Niye diyor sen anlamıyorsun. Ona Niye? dalak götürün diyor işte bana diyor. Beni hastayım ameliyat oldum diyor. Diyeceğim diyor. Kendi kendine konuşurken duyuyorum ben bunu. Dalak götüren yok diyor bana diyor. Düğer götüren yok diyor bana diyor. Dün, o gün bir gün yüzün ertesi gün dalağı çöpe döküyor. Ben bunu yaşadım, aldım, gördüm ben. Adeti öyle. Adeti. Sen bunu tutuyla götürdün de bu dalakları. Boyun yediyse ertesi gün ötekini döktü. Dalak. Milleti böyle kandırıyor.
Aha o adama indi konuştu. Adam kimin öyle, kimin doğru olduğunu öğrenince amca niye öyle yapıyorsun dedin diye yanına uğramıyor. Anladın mı? Ben biliyorum malımı. Ben kulağımdan duyuyor ne konuştuğumu. Sende maşallah ne kulak var. Herkese Allah, ayak. Allah, Allah. Herkesin kapısında kulağın. Kapısında, herkesin kapısında. Ben mesela bazen gece konuşuyorum. Gece konuştuklarımda dinliyor musun? Ya git bak. Bak beni öyle şey. Hayır. Bir şey soracağım. Dün değil evvelsi akşam konuştum. Bir tek kelimeyi söyle. Şunu duydum da Duymadım. bugün 1000 lira para vereceğim sana. Vallahi ben öyle bir şey duymadım senin. He? Duymadım. Duyulacak bir şey vardı. Bağıra bağıra adam bizim balkona ben konuştuğunu anlıyor musun? O kulağı duymuyor. Şimdi biz başkaları hastalıktan duymuyor. nereye girdik? Yani şu adamın dedim ki Adeti diyorsun adeti. Ben o adama güç götüremem diyorsun. Sen anlamıyor musun? Bu da demir yoluysa o kömür yoluna gider. Kömür yoluna gidelim derse bu sefer demir yoluna döner. Bilemedim. kaç senedir? 40 seneyi geçti bilemedim. O bilmem ne şu kadar yalan onlar. 49 sene işte. Yalan vallahi yalan. Kız nasıl yalan? Murat 47 yaşında kız. Ya Ben sen- kaç sene sonra doğurdum Murat'ı? Kaç sene sonra doğurdun? Ha, O zaman daha fazla. 14 yaşımda doğurdum ben. 14 yaşımda. Anneciğim nasıl Kızı doğurursun? doğurdum. 13. Tamam. Kızı doğurdum. Bir senede 13 şey. Tamam iyi 49 16 işte. yaşında, 17 yaşında kızı oğlan Tamam. Süleyman Murat'ı doğurdum ben. Tamam 49 oluyor işte o zaman. 49 olsun. Ama dönmez, dediğinden dönmez. O karı diyordu, karı haklıymış, haklı. Buna dünyanın gücü gitmiyor diyordu. Benim hayatımı bitirdi diyordu bu karı. Vallahi doğru. Hangi karı? Anası öyle. Kız anası küçükken bırakıp gitmiş. O ya. anası değil, anası değil. Hayır anası Ha, şu anda susuz. Anası öyle. susuz demiyor. Adamı döve döve öldürmüşler ya. Susuz. Lan bu kendini kimseye dövdürmez ki şuna. Bu geldiğin gürde şeytanıdır. Abi nasıl bir kin var sende ben anlamadım ya. Kinden değil bak. Abi yapma gözünü Sen seveyim görmüyor ya. musun? Sen Ya görmüyor musun? görüyorum da ben sana şimdi dedim Sen ki görmüyor musun? dedim ki bu hastayla alakalı Diyorum ki buna sen ne bunu yapabiliriz? yap götürür ben nasıl bunu yapayım adam. O adam diyor ki bu sefer sen benim doktora gitsin de ölsün diye gözlüyorum diyor. Seni parçalattırdı beni diyor. Parçalattı benim bir yerimde bir şey yoktu. Süleyman yaptı beni böyle diyor. Ha ben böyle değildim Süleyman yaptı beni diyor. Benim bir yerimde bir şey yoktu diyor. Allah Allah. Anlamıyor herif anlamıyor. Ne yapayım nerelere gideyim ben daha ya. Git de diyor sen bunun golünü. Ben bunun golünü nasıl yapacağım? Öyle bir adam mı bu? Rahatsız olmuyor musun peki? Ne yapayım? Böyle osursam suç oluyor. Korkuyor senden bu. Benden korkuyor. Bu senden korkuyor. Ben Daha rahatsız. hala anlayamadım da sen mahsus mu yapıyorsun Diyeceksin ki bak bir şey de normal konuşuyorum ben seninle. Ben senin bu öksürüğünden bak öksürüyor. Rahatsız oluyorum. Gece uyuyamıyorum. Diyor, kapı daha diyor. Doktora Gidin, git. gidin de, kapı daha diyor. Doktora git. Doktora diyor mahsus yollayın beni gel bir yardıma ölürsün diyor. Bilmiyor mu huyunu? Hadi gidelim diye. Ne diyor bakayım? Ne diyor bana bu o zaman? Bir sefer aha anan yaptı diye bana yine bu sabah sardık duracaksın. Hadi değil mi? Gelmiş dün hap istiyor, hap yok dedim diye. Olsa bile bilmez diyor. Olsa bile vallahi diyor, yeminle şarkıla diyor, bilmez diye. Bıraktı beni Ela'ya sordu, Ela da dedi. Siz benim öldüğümü istiyorlar bilmezler diyor. Ne yapacağız abi? Ben de usul kapını nerede buluyorum? Ben eczacı mıyım? Ben usul kapı kaydetmez. Onun getireceğin şeye. Süreyya Paşa. Süreyya Paşa'ya götüreceğim, Göğüs doktoruna. Bunu ameliyat doktoruna ne işi yok bunun. Bunun Göğüs doktoruna getireceğim. Ameliyat doktorunda da nasıl işi yok anne kontrol Tamam. 6 ayda bir bu Dinle, adamın dinle. 5 damarı değişti. Bunu 3 ayda bir, 2 ayda bir oraya isteğiyorlardı, gidiyordu. Sor buna da. Süreyya Paşa'ya gidiyordu. O zaman Murat'a konuşacağız Murat alacak. Süreyya Paşa'ya bu 2'de bir gidiyordu. Gidiyordu çünkü. Bıraktı burayı. Bunun işi Süreyya Paşa'yla. Sen şu gerginliği ne yapacaksın? Seni de tam bunu Süreyya Paşa'ya getireyim de seni de bir Erenköy'e götüreyim ben. He? Götür. Bir Erenköy'e götüreyim. Allah göstermesin. Allah Ya niye göstermesin? Çok sinirlisin. Bak sabah bile Ela'yla
Birbirinize kavga ederek konuşuyorsunuz. Bu beni çok rahatsız Şimdi ediyor. bunda kim haklı kim haksız? Sen bunu neden yıkamadın Abi- diyor. Ben ne bilirim onun açıldığını da Abi bilmiyorum. tamam o çocuk da Yıkamadım. haksız. Ben O bir çocuk şey da demedim ki. Sen bana Siz söyleseydin. bağırarak birbirinize bağırarak Hala anlattığınız daha ne için. diyor bak. Kızım söyleseydin ben bunu bilmiyorum neresinden açıldığını dedim. Bu suç mu ya? Lan bu kız mı? 112 kız mı güvenlik kız mı aldılar? Allah Allah. Murat'ın yanına kız almışlar ha. Ben bir şey demedim ki kızım dedim ben bunun açıldığını bilmiyorum. Sen bana deseydin ben bir yıkardım dedim. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Bir kar yağsa da kurtulsak şu vallahi billahi baksana. Yarın geliyormuş. Eksilerde, derecelerde. Malını, mülkünü alalım. Ne zaman markete gideceksek gidelim. Markete bugün gidelim o zaman. Ya her yere bugün gidiyoruz. Pazara bugün gideceğiz. Ya benim de canım var ya. Ne pazarına? Pazara gitmeyeceğiz mi bugün? Demedin mi sen beni hamsi götür. Salı pazarına götür diye. Ha, pazardan alalım hamsiyi dedim. Ha pazardan markete gideyim. Ben bugün komple sana ayırayım günüm. Olur mu? Yok. Oradan Esrarlara gidelim. Gezelim. Tin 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 arabayı çalıştırayım. Seni bindireyim arabaya. Gezdireyim. Ondan sonra dişçinin yanına giden bir çay içeriz orada. Oradan top seviyede dolaşalım. Kara İsmail'lere uğrayalım. İster misin? Sonra Meleğin yanına uğrarız akşam. Şeyden sonra hamsiden sonra tatlıda melek deriz. İster misin? İsteriz. İsterim. Böyle bir hayat normal değil mi? Bir günü ben yıllarımı ayırdım sana. Bir günün bana ayırdım. Ha ben Çok mu? ayırmadım mı sana bir gün? Ayırdın da. Ya. Ana- Senin ana lafların evladı çok hayatında lom lom. boyunda ayırıyor. Senin lafların var ya çok lom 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 lom. Ah o Murat var ya. Seninki. Ah o Sen Murat. bunları dinle. Ah Murat. Kendin bak. Ah Murat. Dinlesene beni lan. Bunu dinlerken benim hatalı olduğumu görüyorum da kendimdeki hata hiç görmüyorum hata. Hiç görmüyorum hata. Hiç görmüyorum hata. Kimde hata var? Hayır hiç gönlümde bu kadar hata orada görmüyor mu benimkini hatalı olduğumu dinleyiyorum sonradan da. Ben hatalı bak ben tamam. Senin bir lafın var. Ben karıncalardan aşağıyım. Yani. Sen dağların efendisin. yerin Vallahi efendisi ben olamam. ben Allah'ım ben mahcuplu kılıyorum. tamam ben bir şey diyemiyorum ablacığım. Biz Sen seninle dün kendine akşam doğum konuştuk. karnımız gelmeden- Ya yengem biz dün akşam konuştuk. Dedin ki böyle böyle benim canım hamsi istiyor. Tamam dedim alıvereyim dedim. Bizim Esra'ya da sorduk yapar mısın? Yaparım dedi. Ben de diyorum ki tamam bugün hamsi alacaksak niye marketi de araya sokuyorsun? Hiç mi benim canım yok? Lan sen Ben de gelip dinlenmek markete istiyorum nereye ben. gidelim diyor. Ya bak midem zaten yanıyor. Yani ben anlamadım. Bak kaç gündür hastayım toparlayamadım. Bak benim bazı şeylerden Kahvaltıda ne yiyelim? istemiyorsun kahvaltı. Bugün hiçbir şey yemeyeceğim. Ekmek yok bitti artık. Ekmekle alakalı bir şeyim yok. Ekmek değil canım başka şey yapıyorum ne istersen. Yok hiçbir şey. Patates kızardı değil mi? Hayır hiçbir şey istemiyorum. Bir bardak çay olsun. Patates yumurta Hayır yapayım iki diye. tane yumurtaya bayır. Patates yumurta yapayım. Ha da bak patates güzel. yumurta olabilir. Ela onu alıştı. Bu anne öyle güzel oluyor diyor. Yapıvereyim böyle. Şeyli yapıveriyor. Maydanoz, kaşar. Kaşar hiç yok evde. Kaşar severim. Hele taze kaşarsa bayılırım. Şöyle dün mü kaşar alalım? Eski O iyi oluyor. Eski kaşarı sevmem. Eski her zaman eskidir. Bazı kaşarlar Taze. hemen kötü oluyor. Bazı kaşar bak bu aldığın Evet. kaşarı nereden götürürsen götürüydün. Kaşarın- Bak bir ay geçti hiç kötü olmadı. Kaşarın kötüsü hiç iyi olmaz. En iyi kaşar güzel kaşardır. Tamam mı hayatım? Neyse ben bir az daha Çorbam var benim. az daha bir Olduğu yatakla bir yerde. yatakla bir Aldığı yerde. ah sana çoraplar orada. Ah Süleyman. Şurada Ah az- kötü Süleyman. Kötü Süleyman. Süleyman'a kötü diyen yok. Ya sen bırak bu. Sen- Arkamdan sen- konuştuğun kadar bir şey söyleyeyim mi sana? bana Bak anneciğim. Kim yanında konuşuyor? Bak anneciğim. Göster. Bak. Göster. Her yer kamera. Göster, Benim arkamdan Göster kimin yanında konuştuğunu. kimsenin yanında değil. Aa bu. Lan- Şu kamera çekiyor. Bu kamera çekiyor. bunu- Bırak onu. Allah'ın kamerası var. Allah'ın kamerası. Nasıl hesap vereceksin? He? Bu Süleyman demeyecek mi sana? Her şeyi yaptı da bu Süleyman niye kıymetsiz Ya demeyecek mi? sussana sen lan.
He? Demeyecekler mi sana? Endüğün He? Demeyecekler mi sana hiçbir zaman? Sormadın mı sana? İçimde bir 2 gün böyle bir his oldu biliyor musun? Efendim? Kahvaltı yaptığımız gün. He? Mutlu oldu diye 2 gün içimde his oldu. Sevindim. 2 gün evinde his oldu. His oldu ne demek ya? Sevinç oldu içimde. Sevinç kim? Sevinç bizim ümmetin kızı mı? Ha. Neyse abi. Şimdi ben bir önümüzdeki aylarda Dubai'ye gideceğim. Dubai kralı Abdul Samet Fatva neydi adı? Abdul Samet bilmem ne beni illaki ziyarete gel demiş. Gideceğiz bakalım ziyarette. Eğer orada bir şey bulursam geri dönmem. Bulamasam da geri tıpış tıpış döneriz. Dubai mi neyse namaz kılmayanlara buralarda Araplar kaldır atar. Vallahi kal. Bizden giydirecekler sana. Giydirsin de işte oh firil firil. Firil firil. He. 4 tane de Arap karısı alıyorsun orada. İkisi bir yanda, ikisi bir yanda, sen Oldukları yere ortadasın. sıçırıyorlar. Kim diyor kız ona? Vay kim bilir gibi Arapları var onu yapıyor. Eyvah eyvah eyvah. Yaparlar. Yaparlar. Mia, sen bu konuda ne diyorsun? Mia, bir şey söyleyeceğim Mia. Sen gerçekten bir bakar mısın bana Mia'cığım? Eğer tekrardan bir aile sahiplenmek istersen bizim aileyi kabul eder miydin? Nasıl var bak. Mia, bizim aileyi kabul eder miydin? Yap. Bu sefer çıktı bu. Mia kabul eder miydi anne sence? Bizim aileyi? Kabul etmeyecek bizim ailede ne var? Kedinin psikolojisi tamamen alt üst oldu. Neyse. Hayırlı günler Mia'cığım. Allah sana da sabır versin yavrum. Yavrum. Bu yavrum pek tatlıymış. Bu yavrum sen nerelisin? Kimlerdensin lan? He? Kutayşan'ın bebeği misin sen? Bu Fadime'nin kızı. Neyse. Aşkım. Ya akşamdan zile kim bastı? Alt kattakiyle bastı herhalde. Açtım ondan kapattı. Ondan kapısı. Ondan kapısı kapandı. Yok şimdi kapıyı anasını açtıramasa buraya basıyor. He. Hemen ses tutacak şey diye bir de. Evet. İyi. Şu erkeğe de bir bakayım hadi. Doktora götür, anam doktora götür diyor ya. Allah'ım ne diyor. Anam doktora götür bak. Ne diyor Allah'ım seversen. Vallahi kral. Boncuğun yanından geliyorum. Ben diyor geceleri uyuyamıyorum doktora götür babana diyor. Yok hayır. Uyuyamasa gitsin Bodrum'a. Bodrum'a mı? He. Neredeki Bodrum'a? Aşağıki Bodrum'a insin. Fareler var orada. He. Fare var orada. Olsun gitsinler. Ana mı? He. Anamı yedirttirir miyim ben ya? He. Yedirttirir miyim anamı hiç? İlaçlı olsun. Babacığım. Hadi. He. Hadi gidelim. Neye? Doktora. Hayır. Hadi. Ya doktor ne yapacak oğlum? Doktor işi yok benimle ya. Süreyya Paşa'dan... Ya Suriye Paşa ne yapacak oğlum? Vereceği ilaç 2 gün, 3. gün yine aynı. Tamam Süreyya Paşa'dan randevu aldırıyorum Murat Bey'e. Bırak alma ne yapacak? Alsın gideceğiz. He? Süreyya Paşa'dan alıp gideceğiz. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Ben sevmiyorum doktoru. Abi nereye gidelim o zaman? Pastaneciye mi Bırak, gidelim? Bırak He? öyle devam eder. Bırak. Olmaz. Hanımefendi diyor ki... Bir de bunu taktı kafaya ya. Hanımefendi diyor ki ben... Ya Bak baban öksürdükçe içim gidiyor diyor. Ya. İçim gidiyor diyor içim. Bırakıyor oğlu başlıyor. Oğlu bırakıyor anası başlıyor. Eyvah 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 ben nerelere gideyim ben ne yapayım ben ya. Yok bende doktor işi. Tamam. Ya içen adam öldürüyor. İçme o zaman. Ya içmeye uğraşıyorsun işte. Tüh. Allah Allah. Neyse boncuk kral. Bir şey demiyorsun. Sana da bir şey demiyorsun. Sana da bir şey demiyorsun. O kurbanda payımız buymuş. Biri doktora gitmez, biri doktordan çıkmaz.
Biri pazara gitmez, biri pazardan çıkmaz. Biri marketi sevmez, biri marketten çıkmaz. Vallahi iki arada derede ben kaldım. Şu kafamı taşlara mı vursam, ne yapsam bilemiyorum. Gel Mia. Kaç. Gel Mia buraya. Işığı kaç. Gel. Gel. Hadi. Kolay gelsin. Afiyet olsun sana. Geç.